Hei, tere tulemast siis uude vlogi ja seekord on plaanis teha selline vlog, mida ma varem teinud ei ole. Nimelt minna soolomatkale. Plaan olla esialgu 2 ööd. Esimene öö Keavarabas. Just siin Keavaraba lähedal ma praegu olengi. Ja siis teine päev ehk homme matkata Loosalu raba poole ja siis ööbida Loosalu rabas. Kuna need 2 raba on üksteisel siiski üsna lähedal, siis ma arvan, et see kilometraaž jääb päris väikeseks, et ma vaatan, siit läheb läbi ka RMK matkatee või mitte päris läbi. Ma arvan, et homme Loosalu rappa matkates ma natuke külastan seda RMK matkateed või vähemalt püüan selle üles leida. Nüüd järgnevad päevad peaksid ilmad ilusaks minema, lubas väga kuumasid ilmasi ja siin loodetavasti siis kuduseid rabahommikuid, sest et jaanipäeva ajal oli mega kuumad ilmad ja seetõttu ka hommikuti oli väga udune, et need korrad ma magasin maha, aga nüüd loodetavasti olen õigel ajal õiges kohas. Ja nagu te näete, mul siin selja taga on matkakott ka, mis on head paremat täis. Enamus ruumi võtab ikkagi fototehnika või ütleme poole ruumist. Ja nagu näete, siis selle koti peal on päris suur magamiskott, mis on ilmselgelt liiga soe ja liiga paks. Tegemist on siis sellise militaar sooja magamiskotiga, et ma olen sellega mingi -8 kraadiga vist talviti maganud küll, aga kuna mul muud magamiskotti pole ja tal on omad plussid, siis ma otsustasin sellega tulla. Nii palju siis sellest, vaatame, kuidas see plaan päriselt kujuneb ja lähme siis praegu rappa. Lõpetan just droonikaadrite tegemise ja seekord võtsin droon.ee-st, rentisin DJI Mavic Air 2. Võtsin ka selle pärast, sest et mul endal on ju Phantom 4 suur kobakas droon ja sellega ma sellisele matkale ei tule, nii et üks päev soetan endal ka veidi kompaktsem ja kokkupakitava drooni, aga praegu siis pean droon.ee-st laenama. Aga praegu ma arvan, lähen otsima kohta, kuhu panna siis telk ja siis ilmselt kui peaks siit pilvede vahelt mingi värvi viskama, siis pildistan ka loojangut. Siin mu selja taga on 2 veidi suuremat puud. Kuna ma magan hämmokiga, siis liiga raske ei tohiks olla, ma arvan, et need 2 puud jaksavad mind kanda küll. Täna mingit erilist loojangut ei olnud. Hakkan nüüd siis süüa tegema. Päris hea. Mõnus õhtusöök oli, hea oli sooja toitu süüa, aga nagu te näete, siis terve taevalaotus on läinud täiesti selgeks ja kõik tegurid viitavad sellele, et homme ikkagi võiks tulla udune hommik. Aga näeme seda juba siis homme hommikul. Ma jään praegu magama. Hommikust, kui ma siin mingi 20 minutit tagasi ärkasin, siis oli olukord päris palju lubav. Taevas oli täiesti selge, kõikjal valitses udu, aga nüüd on läinud pilve ja mulle tundub, et udu on seetõttu ka veidi hajuma hakanud. Vaatame, kuidas see hommik kujuneb. Taevas on täitsa pilves. Siin selja taga peaks praegu kohe päike tõusma hakkama, aga seda kahjuks ei ole. Nii et ma ei jäädustagi, ma arvan, midagi väga. Ma arvan, et on mõistlik tagasi magama minna.
Head Jesu! Kell on juba mingi 12 vini, päev on päris kuum. Praegu lähen käin ujumas, et saaks värskelt seda matka alustada. Kilomeetrit on matkatud. Aega ma parem ütlema ei hakka, ma ütlen nii palju lihtsalt, et olin kilomeetri ära matkanud 14 minutit ja siis tegin pausi, et teha drooni ja paar kaadrit ja siis kui jätkasin, siis vaatasin, et 25 minutit läks mul nende kahe siis drooni ja kahe kaamera kaadri tegemiseks. Ehk see näitab ikkagi seda, et kui tahta mingit tõelist matka, iga päevaga matkata mingi kindel distants, siis tasub jätta fotovarustus maha ja mitte üldse filmida, sest varustus kaalub päris palju esiteks ja filmi võtab päris palju aega. Nii et see on tõesti pigem selline lühem, lihtsam matk, kus on esikohal mitte nii väga see distants, mis ma läbin, vaid pigem siis natukene filmida, teha vlog ja pigem lihtsalt olla, nautida. Jõudsin just kohale siia Loosalu rappa. Kell hakkab kohe 7 saama ja matkasin siis kokku 4 tundi ja 25 minutit. Kokku tuli 14,6 kilomeetrit, kuigi tegelikult veel 1 kilomeeter Keava rabast autoni, mida ma siia workouti nagu sisse ei arvestanud. Ja nüüd siis ilmselt lähen ujuma, sest ma olen mega higine. Siis teen söögi ja siis ma arvan ongi juba loojangu aeg käes. Sain siin selja taga telgi püsti, aga päike on välja tulnud. Päris mõnus valgus on, nii et ma lähen õhtust loojangut püüdma. Tere hommikust! See udu seis on siin päris palju lubav, nii palju kui ma näen siin. Erakordne hommik, udu on igal pool, üli mõnus on lihtsalt. Ärkasin just. Plaan on selline, et täna siis matkan tagasi Lellesse, jälle siis 15 kilomeetrit ja seekord mõtlen mitte midagi filmida, lõpetada praegu ära ja kohtuda teiega siis kas täna õhtul, kui ma olen Keavarappa tagasi jõudnud või täitsa homme hommikul, kui pildistan hommikul siis Keavarabas. Sellepärast, sest et see matkata ja filmida koos on päris aeganõudev ja väsitav ka kogu aeg asju välja võtta ja tagasi panna ja nii edasi. Ja juba ühe korra nägite ära, kuidas ma ühtepidi matkasin, teistpidi on lihtsalt täpselt sama asi, ainult vastupidises suunas. Eile siia matkates oli 2 väga lahedat kogemust, neist ma enne ei rääkinudki. Nimelt esimene lahe kogemus oli see, kui
matkasin ma kruusatee peal ja siis üks auto võttis hoo maha, sest ta nägi mind matkamas seal kruusatee peal ja ta ei tahtnud ütleme liiga palju siis tolmu üles tõmmata, et ma ei saaks liialt tolmuseks ja siis kuna ta sõitis suht vaikse hooga mööda, siis mingi naine istus seal roolis, lehvitas niimoodi hullult sõbralikult ja rõõmsalt, et lihtsalt võrras inimene, aga oli näha, et ta elas kuidagi muu matkamisel kaasa. Ja teine asi oli see, et kui mõned kilomeetrid hiljem kohendasin kotti või midagi, olin ühesõnaga peatunud ja siis hakkain edasi liikuma. Ja see, et kui ma edasi juba liikusin, nägin ühte ratturit. Nagu ta oli selline, ütleme, mitte siis nagu trenni tegev rattur, vaid pigem nagu oli rattamatkal, sest tal olid kõik kotid ja asjad ratta peal. Ja siis mees hõikas, et jõudu, et kas läheb kuidagi abi vaja või on kõik hästi või midagi. Ühesõnaga, tundis muret, et nägi, et olen üksi pikal jalgsi matkal või talle võis see tunduda, et selline pikk matk ja uuris, et kuidas mul läheb. Ja see oli lihtsalt tore, et me isegi kumbki ei peatunud, ma hõikasin vastu, et umbes, et jõudu tarvis ja kõik on korras ja läksime oma teed, et eestlased võivad olla tõsised ja mornid, aga kui nad koos looduses on, neil tekib oma vahel juba mingi suhe, et näed kedagi hommikul rabalautteel mööda kõndimas teretad või näed keegi magab kuskil rabatornis ripptelgis, siis teretad, oskad nagu kohe nagu olla või tead, kuidas olla, et minu arust see on mega lahe, et teine asi, mis ma tahtsin rääkida, oli see, et ma arvan, et see oli ülihea, et ma ikkagi otsustasin Drone.ee-st selle DJI Mavic ER2 võtta, sest see on üks põhiline tegur on see, et Mavic selle ER2 akud on palju parema kestvusega kui kõik teised drooniakud ja just sellisel matkal olles tuleb see täiega nagu hakkab mängima rolli, sest see muutub suht selliseks märgatavaks teguriks. Teine asi on muidugi see, et võrreldes minu Phantom 4-ga, mis on vana droon, võib tõesti öelda, et see Mavic ER2 on mega stabiilne, ka sport mode'is. Ta on nii stabiilne, ta nagu õhus üldse väga ei vingerda ringi ja nägite seda, ma panen ühe korra veel selle vinge nii-öelda Sam Golderliku kaadri siin taustal käima, et kui hästi see oli mu esimene take, ma tegin ainult ühe korra selle, ma ei teinud seda kaadrit rohkem ja väga midagi välja ei kalkuleerinud, lihtsalt umbes vaatasin, et paistan, et saan kõikjalt ilusti vahelt läbi ja lendan siis sport mode'is sealt nendest takistustest mööda, et minu Phantom 4 sports mode'is ikkagi hõljub õhus ringi suht palju ja kaldub tegelikult trajektoorilt kõrvale. Et see oli nagu mega kõva. Aga tšau praegu ja kohtume siis juba Keava rabas. Saigi see päevane matk tehtud, aga nagu te näete, siis päike hakkab juba loojuma. Ehk tegelikult päevasest matkast on juba mitmeid tunde möödas, aga ma ei ole täna väga midagi filminud. Täna siin Keavas on olnud väga palju rahvast, ilm on ilus, nädalavahetus ja kuna see raba on üsna väike, siis olen tundnud, et ei ole sellist privaatsust, et filmida ja olen andnud ka teistele privaatsust. Ja kuna nagunii ma juba võtsin vastu selle otsuse, et väga midagi ei filmi, siis saigi nii-öelda filmi vabalt täna terve päev veedetud. Ootame ära homse hommiku ja vaatame, kas siis nii-öelda põhjus jääda kolmandaks ööks, teiseks ööks Keava rappa tasus ennast ära. Mina usun, et homme võiks olla udu, nii et näeme siis juba homme. Tšau praegu! Hommikust võib öelda, et üks järjekordne mõnus udune rabahommik on vastu võetud. Sellega ma tõmban ka kokku oma 3,5 päeva pikkuse matka. Võib öelda, et kui vaikselt valgenema hakkas, siis tegelikult see udu olukord just kõige parem ei olnud. Et need laukapealsed ja
rabasaarekese, mis ma olin nagu varem välja vaadanud, neil praktiliselt udu ei olnudki, aga kui ma drooni õhku lasin, siis ma nägin, et siin raba ühes servas siiski udu oli ja tänu sellele ikkagi sai päris mõnusat asja, et ei olnud küll nii udu nagu eilne hommik, aga ütleme, et droonikaadritega võis ikkagi väga rahul jääda. Ma ütlen ausalt, et väga mõnus matk oli. Oli sellist aega, kus ma ei filminud, võtsin lihtsalt, olin ja puhkasin ja nautisin sellist üksi olemise aega ja samas oli väga ilusaid hetki, kus ma siis võtsin ja täiel rinnal filmisin, pildistasin ja jäädvustasin kõike seda ilu. Loodan, et teile meeldis ja muidugi võite ka teada anda, kas te soovite näha ka umbes sarnast talvist matka. See muidugi võib-olla tähendaks veidi vähema tehnika kaasatarimist, sest et kogu matkavarustus oleks siis raskem. Aga andke mulle teada ja ma olen plaaninud teha ka talvist matka või ütleme talvisest matkast siis vlogi. Nii et kirjutage mulle kommentaaridesse ja vaatame, võib-olla siis see talv juba näete ka sarnast matka, aga talvel. Minu poolt tšau ja näeme juba varsti.